דאס איז א קורס פאר יעדעם איינעם, א קורס ווי מען לערנט צו זיין מוזיקאליש, ווי מען לערנט צו הערן, זינגען, שפילן, פארשטיין, און אפילו צו שרייבן מוזיק. מענטשן מיינען אפט אז מוזיק איז עפעס וואס מ'מוז געבוירן ווערן מיט דעם. די אמת איז אבער אז יעדע איינער מוז זיין מוזיקאליש, אויב נישט פעלט אונז עפעס. עס פעלט אונז אזויפיל הנאה אין לעבן, און שפעציעל ביי אונז אידן ווי מען פארשטייט די טיפקייט און וויכטיגקייט פון מוזיק. די מדרש דערציילט אונז ווי הקדוש ברוך הוא האט געווארט פון מעשה בראשית ביזן שירת הים אז מענטשן זאלן זינגען שירה פאר אים. און חזל פארציילן אונז ווי וויכטיג מוזיק איז געווען אין די בית המקדש. און אונזער גדולים פון אלע דורות דערמאנען אונז די וויכטיגקייט פון מוזיק. איך בין זיכער אז אין די קומענדיגע בית המקדש וועט מוזיק ווערן נאר וויכטיגער. מוזיק איז א חכמה. עס האט געזעצן מיט וואס עס באנוצט זיך כדי צו מאכן מוזיק. ווען מען לערנט צו פארשטיין די געזעצן, פארשטייט מען ווי אזוי צו שפילן און פארשטיין מוזיק. ווען מען פארטיפט זיך נאך מער דערינען, קען מען אפילו פארשטיין ווי אזוי צו שרייבן און אפמאכן אייגענע מוזיק. כ'האב אנטוויקלט א וועג דאס צו קענען מסביר זיין פאר יעדעם איינעם, אז יעדערנער זאל קענען לערנען און פארשטיין מוזיק. מ'דארף עס אבער נאר הערן פון איינער וואס פארשטייט עס גענוג גוט אויף עס צו קענען מסביר זיין. אסאך פון אונזערע עולים נעמען ליידער אן וועלכע מוזיק מ'געט אונז נאר, אן צו פארשטיין צו ס'איז גוט צו נישט. ס'דא צווישן אונז די וואס ווילן יא עפעס אנדערש און זיי וועלן רוב אויס צו הערן נאר די עלטערע ניגונים ווייל זיי ווייסן אז ס'דא עפעס א מין טיפקייט דארט וואס זיי הערן. אבער זיי ווייסן אבער נישט מסביר צו זיין די חילוק וואס איז די חילוק צווישן די עלטערע מוזיק און די נייערע מוזיק? איך האף אז דורך דעם וואס מ'וועט זיך פארטיפן אין מוזיק פארשטאנד, וועלן אונז קענען בעסער פארשטיין די חילוק צווישן גוטע מוזיק און שלעכטע מוזיק, און קענען אנטוויקלען די מעגליכקייט צו שרייבן און אויפמאכן נייע הערליכע מוזיק וואס האט אין זיך אלע טיפקייט וואס די עלטערע ניגונים פלעגן האבן און אזוי באלייכטן אונזערע טעג. אין די קורס פארטיף איך זיך אין יעדעם איינעם פערזענליך צו פארשטיין וואו זיי האלטן מיט מוזיק און וואס עס פעלט זיי כדי דאס צו קענען דערגרייכן.